Nemai anui ’ngking sam dai rabe ne, Deuteronomy peruak 29 gene 31 kechangbe anui ’ngking gu lei. Nemai anui ’ngking wang dai rabe ne, tattibe video ge, Tingwang ne Israelme zu pe kuâpeu mak ma hangge kahereube pei rabe, zai ne, pe kuâpeume dage kahingnambe ngau rabe, kahingnambe gut benai, tesiang gu pesit rang ai di lei, chipau ze nemai gu video ge pa ’ndo tew ze anui ’ngking dai gu lei. Mosabe ne pa chai rabe suage Israelme zu rang keting ai dai ze, ’ndaigum ze, Hera lumpum, zai ne Hera ning makbe tew aibe ringting ge raizeu ge sia mei, makzai ne Hera kaningme ge lungme hangge raizeu ge yi mei heube pa ne pa chai rabe suage Israelme hangge sai diakbe nemai anui ’ngking gu lei. Nemai gu video ge mi siringbe ’ngia lamui lei, nangnui ’ngking ai dezai ne nangnui lei ze, nangnui siring leu gu lei, zai ne mâ yibe chisi dai leu gu lei heube i ne ’nnum mai lei, chizene haimena kiachube gene loibe kechangbe, ’ngking mi ze, ’ngking mei ze, ’ngking ai dai laube, haimena zu kiam mai da. Peruak 29 gu pe peireige raw gaibe sam. Moab ge Israelme dage Tingwang ne hingde tew gaibe. 1, airamme ze Horeb ge bamme hangge hingde pa ne tew gaibe peireige du, Moab dei ge Israelme dage Mosabe ne tew gai ra, Tingwang ne diegaibe samhatgaibe samramme de lei. 2, zai Mosabe ne Israelme ’nteumena je kûwangdui lu penui je, Ijipram ge Pharaobe benai pe ta ka'ngguame zai pe gu heramme ’nteumena dage Tingwang ne ningnui kengaube sing gene tâtewgaibe ningnui ’nteumena ne ngau kam lu de lei. 3, kakedakbe kedibe ramme ning mik ne ngaube ’nchat ra tewliabe ramme, zai chi ning daulakbe kedibe ramme zeu. 4, kane nemai â Tingwang ne ningchu chîrabe lung hang, ngaurabe mik hang, zai seurabe kun hang pei bei de lei. 5, ningnui je I ne kum 40 hênamkangge nguatat bei de lei. Ningnui paî ni ningnui pum gene kai'nsia gai mak, zai ningnui pichup ningnui pî gene kai'nsia gai mak lei. 6, ningnui tingku tew mak, zai wain du sak mak, zai wain peranchibe du sak mak ze bam lei. Chidezai I Tingwang ningnui Rapeu lei be ningnui chî ra hangge zeu. 7, zai ningnui aige wangchang dadege, Heshbon gu heguang Sihon benai Bashan gu heguang Ogbe anui je ’nggi ra hangge hang de lei. Kane anui ne penai je duî ’ndi de lei. 8, penai ram ze anui ne lu lu ze, Reubenme, Gadme, zai Manassebe zat pa'mpime hangge penui je pei gai bei de lei. 9, chidaze aipau hingde sam ze suichi le ra ’nting tei ze bam lau, chidezai ningnui tâtewgaibe ramme ge ’nggim ze bam ra hangge zeu. 10, nemai ge ningnui ’nteumena Tingwang ningnui Rapeu masuage sap kai lau. Ningnui zatme ruage besuitewme, ningnui gu gechîngme, ningnui gu tâmuipuame, ningnui Israelme leine. 11, ningnui name, ningnui nâu ramme, ningnui gu sieki ge hesang reu gai leume, mimi-ge ningnui gu hechingriame benai ningnui gu heduituakme, haimena ne. 12, dezai nemai ge Tingwang ning Rapeu ne ning dage tâtewgaibe, Tingwang ning Rapeu gu samhatkaibe bâm ge nang gut le ra hangge zeu. 13, chidezai pa ne ning peume Abrahambe, Isaakbe, zai Jakobbe dage samhat kai ’ndibe luigum ze, zai ning dage pa deseu gai ’ndibe luigum ze, pa ne ning Rapeu chang ra hang nemai ge pe gu ziemmena hangge peize ningchu tew'ntip kai ra hangge zeu. 14, ning dage runne aipau hingde ze hatkaibe kau mak de lei. 15, kane nemai Tingwang anui Rapeu masuage, anui dage sapbe kau dage gum ze, nemai anui dage aige gabe kau hangge du hat kai lei. 16, Ijipram ge anui ’ndaigum lung mei, zai ’ndaigum ze heram zatme ruagene anui tatpela tat ze wang mei be ze ningnui chî lei. 17, zai penui dage ngau katenetbe merua ramme bambe ningnui ngau de lei. Penui dage bambe heching benai tingchu ne, zai gepût benai gechâk ne tewlube hera luî ramme zeu. ’Nting le lau, makchai â ningnui ruage mi ge ’mpeumi mei, ’mpuimi mei, pe kilûngkang mei, nune pezat luî mei ze ningnui lung Tingwang ningnui Rapeu dagene tatli tat lu ze, chipau heram zatme gu hera ramme je ’ngguadi laleu du lei. Makchai â teu lu chairabe hingbang ma benai gekabe rachi ningnui ruage bam di ta du lei. 19, mi ge ai samhatkaibe gu kadeseube sam ramme pa seu lu dege, pe lung gene pa ’nrim-yi ze, I ne a lung chi ze bam sedu, I ring du de lei, kacheube zeu. Aize â gechîmbe benai gechangbe zat biaktuabe riâ gum chang gu lei. 20, Tingwang ne pechu lun ra mak lei, kane Tingwang lumpum benai pa pe lung gailakbe ze chipaupeu dage pa mekut hiari chu gu lei. Zai desetkaibe zat ramme aipau leisikuak ge raw gai ’ndibe pe peireige wangchang gu lei. Dezai Tingwang ne pe ji ze tingkehube kang gene tew'ngga ’ndu lei. 21, chidezai Tingwang ne pechu â Israelme zat leine ruagene tewkahereube dau ra hangge kaicham gai gu lei. Aipau hingde leisikuak ge samhatkaibe gu desetkaibe sam ramme raw gai ’ndibe bambe luigum zeu. 22, hesuage rehei lunghang kadaime, ningnui chaname benai hesangme gu heram kedeu ’mbe bamme ne, miduanggabe tewkahereube ramme benai lungkahereube ramme ningnui ram ge Tingwang ne teiwang gaibe ze ningnui ngau gu lei. 23, helu ramme ze sulphur benai ’nchai ne kedei tewchat kam du lei, mâ du ling gai ra mak, zai chige reheubua du puakpat ra mak lei. Tingwang ne pe râta kadesangbe luagene tew'nsiak kam gai beibe Adma benai Zeboim gu, Sodom benai Gomorra gu namdi ramme gum ze ningnui ram du wangchang gu lei. 24, chidezai kedeirei gechu ne ’ndaitewbeibe ziegene Tingwang ne aize penui gu heram ge tew gai bei lau, ’ndaitew ze pa pe lumpum kadesang lau ze ’nneu gu lei. 25, dezaine ziemmena ramme ne acheu ze kak gu lei, aize â penui ne Tingwang penui paume Rapeu gu hingde penui je Ijip gene nguapatbe luage hatkai ’ndibe sam ze sâu ’ndibe ziegene de lei. 26, zai penui ne kêdabe hera, penui chî makbe hera ramme, penui hangge pa ne pei gai makbe hera ramme guâ ’nggua ze penui je kelumbeibe ziegene de lei. 27, chipau ziegene aipau leisikuak ge raw gaibe, desetkaibe zat ramme ze Tingwang ne teiwang ze penui peireige ’ntau gai bei de lei. 28, zai Tingwang ne penui ram gene puipat lu, pe râta desang di ze penui je heram kêda ’mbe tuâpat kai ’ndi de lei. Nemai riâ chang ze bambe luigum zeu, ze acheu zeu. 29, mâ tei ’mbai ’ndibe zat leine Tingwang anui Rapeu gu lei, kane mâ teilia gaibe leine ze â betingbeta anui benai anui chaname hang lei. Chidezai anui ne Aipau hingde gu sam leine ze teichi le ra hangge zeu. Deuteronomi peruak 30. Pe peireige raw gaibe sam, teleu chu dai rabe tak benai ’nnam gaibe. 1, chunage I ne ningchu ’nnam gaibe benai kadesetbe kakge kelâng ra pei gai de lei. Airamme leine ning dage wangchang dezai, zai Tingwang ning Rapeu ne ningchu kum tuâ gaibe heram zat ramme ruage nang lung dezai, ningchu I ne kelâng ra peibe ze nang chî bam gu lei. 2, nang benai ning chaname ne Tingwang dage ’nreiwang dai ze, zai nemai ge ningchu I ne peibe pe gu samde ramme ze ning lung leine ne, zai nang keringbe leine ne pheu dizai â. 3, Tingwang ning Rapeu ne ningchu ngau'nggia gai gu lei. Ningchu pa ne hura rip kai ’ndibe heram ramme gene pa ne ningchu nguawang dai gu lei, zai pa ne ning heurâ ze teiwang gai dai gu lei. 4, ning gu ziemmena tuâpat kai ’ndibe kau ramme ze ting kehube lungge mâ-mâ ge bam dizai â, chigene Tingwang ne ningchu gekum wang gai dai gu lei, zai chigene tat ze ningchu ngua gu lei. 5, zai Tingwang ning Rapeu ne ningchu ning peume heram ka'nrambe heram ge nguawang gai gu lei, nang ne heram ram ra hangge zeu. Zai ning peume suadu nang lung tuâ ze bam ra, zai ning baukie ze bam ra pa ne ningchu tew gai gu lei. 6, zai Tingwang ning Rapeu ne ning lung benai ning chaname lung ze rum geten gai gu lei. Dezai Tingwang ning Rapeu ze nang ning lung leine ne zai nang keringbe leine ne hungchi le ra, dezai nang ring le ra hangge zeu. 7, zai Tingwang ning Rapeu ne aipau deset kaibe ramme ze ningchu ka'nggime benai ning teureime, ningchu tewsame peireige kai gu lei. 8, zai nang Tingwang kuâ pheu dai ze, nemai ge I ne ningchu diegaibe pe gu samdie ramme leine tew gu lei. 9, ning ba tâ leine ge, ning chana piakeube ge, ning gu kaurui hingpatbe ge, zai ning gu kedeirachî ka'nchibe ge, misongga ze lungtuâ ze bam ra, ningchu Tingwang ning Rapeu ne tew gai gu lei. Ning peume dage pa ne pesuiyi gum ze, Tingwang ne ningchu pesuiyi ze tei'ntua gai dai gu lei. 10, aipau hingde leisikuak ge rawgaibe, pe gu hingde rawgaibe ramme benai pe gu samdie ramme tei ra hangge, Tingwang ning Rapeu kuâ nang ne pheu ze, zai Tingwang ning Rapeu dage ning lung leine ne, zai nang keringbe leine ne ’nreiwang dai dizai na ai. 11, aipau samdiegaibe nemai ge I ne ningchu diegaibe ze â ning hangge hungzu mak, zai chize deu du deu me lei. 12, anui ne chize seu lu tew le ra hangge, châu ne anui hangge tinggîmbe hang ze anui tailam teikeu ra lau ze acheu ra hangge chize tinggîmbe bamdibe kau mak lei. 13, zai anui ne chize seu lu tew le ra hangge, châu ne sungkling tat ka ze anui hangge chize teipat ra lau ze acheu ra lau, chize sungkling gene hela ’mbe du bam me lei. 14, kane chi sam ze â ning hiage la lei, chize â ning mui ge benai ning lung ge la de lei, chidezai nang tewchî le ra hangge zeu. 15, pie gai ni lau, nemai ge I ne ning suage keringbe benai keyibe, kechaibe benai kesiabe kai ’nde lei. 16, nang ne Tingwang ning Rapeu je hung ze, pe gu ’mpuî ramme ge tat ze, zai pe gu samdie ramme, zai pe gu rawgaibe hingde ramme, zai hingde sie tewgaibe ramme tei ze, Nemai ge I ne ningchu diegaibe Tingwang ning Rapeu gu samdie ramme pheu dizai â nang ring gu, zai pung ze sa gu lei. Zai Tingwang ning Rapeu ne nang heram ’nram le ra gut rabe heram ge ningchu ’nnam gai gu lei. 17, kane ning lung lietat ti ze nang ne ’ngking mak, kane kêdabe hera ramme je kellum ze penui guâ ’nggua rabe zene ngualietat ti zaine â ningnui ga gu lei be nemai ge I ne ningnui je rangchit chiak kai de lei. Jordan ka ze nang gut ze ’nram le rabe heram ge ningnui ringtie ra mak lei. 19, nemai ge ningnui peireige sakki tew gai ra hangge tinggîm benai kedei ze I ku de lei. Ningnui suage I ne keringbe benai kechaibe, zai ’nnamgaibe benai desetkaibe kai ’nde lei be zeu. Chidaze keringbe je kelâng le lau, dezai ningnui benai ningnui chaname ring le ra hangge zeu. 20, Tingwang ning Rapeu je hung ze, zai pe kuâpheu ze, zai pechu ’mpeu git lu zeu. Chize â nang keringbe benai ning ringting hangge rang de lei. Dezai ning paume Abrahambe, Isaakbe, zai Jakobbe dage ningnui je pei gai ra Tingwang ne hatkai'ndibe heram ge nang lung le ra hangge zeu, ze kacheu de lei. Deuteronomi peruak 31. Pe peireige raw gaibe sam, Joshuabe ne Mosabe kelei leibe. 1, chigum ze Mosabe ne Israelme leine je aipau sam ramme sa'nduâ gai de lei. 2, zai pa ne penui je, Nemai ge I â a tingkum 120 chang de lei, I â tatpat tatgut chi ta de lei. Tingwang ne achu, Nang â aipau Jordan kapat ra mak lei, kacheu de lei. 3, Tingwang ning Rapeu gîmsing ne ning sua tatkarai gu lei, aipau heram zat ramme je pa ne ning suagene tew'nsia ’ndu lei, chidezai nang ne penui ram lune ra hangge zeu. Zai Joshuabe ne ning sua rai ze kapat gu lei. 4, zai Amorme gu heguangme Sihonbe benai Ogbe, zai penai gu heram ze tewka'nsiabe ting ge pa ne tew gai gum ze Tingwang ne penui je tew gai gu lei. 5, zai Tingwang ne penui je ningnui ba ge pei gai bu lei, zai I ne ningnui je diegaibeibe samdie leine luigum ze penui peireige ningnui tew gai ra lei. 6, ranchi ze kugireu ze bam lau, penui je hing se lau, zai hing kedun ze bam se lau, ningchu nguatatpeu â Tingwang ning Rapeu daseu. Pa ne ningchu ’ngngai ra mak, zai put kai ra mak lei, ze kacheu de lei. 7, chidadege Mosabe ne Joshuabe je kû gai de lei, zai Israelme leine mikngau gene pechu rang gai ze, Ning ranchi ze kugireu ze bam lau, penui je heram pei gai ra, Tingwang ne penui peume dage hatkai'ndibe heram ge nang ne aime bau je ngua lu tatgut ku daseu, zai chige nang ne penui hangge chize ’nji gai ra lei. 8, ning suage tatbepeu ze â Tingwang de lei, ning dage pa bam gu lei, pa ne ningchu ’ngngai ra mak, zai put kai ra mak lei. Hing se lau, zai ning lung chei se lau, ze kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam, pa senabe kum sangne hingde kiâ rabe. 9, zai Mosabe ne aipau hingde raw gai lu, chize Lebibe name tingkume Tingwang gu hingde bungpuame dage, zai Israelme gu gechîngme leine dage pei gai bei de lei. 10, zai Mosabe ne penui je die gai ze, Kum sena kam gai tâne ge ka'mpatbe tingkum gu ’mpatkaibe hige, hetiam kingi ramme ge, 11, Tingwang ning Rapeu masuage, pa ne kelâng gai rabe bâm ge Israelme leine saplia ra wang dezai, penui seube gene Israelme leine je aipau hingde nang kialia gai ra lei. 12, ziemmename, ’mpeumi, ’mpuimi, napoine ramme, zai ning gu namdi ramme ge hesangreu ze bamme leine je kûwangdui gai lau. Chidezai penui seu lu, chî lu ze Tingwang ning Rapeu je hingchî le ra, zai ’nting tei ze aipau hingde gu samramme leine tewchî le ra hangge zeu. 13, zai chidezai penui name chize chî makme ne seu lu ze Tingwang ning Rapeu je hingchî le ra, ningnui heram ’nram le ra, Jordan tatkatatbe heram ge ningnui lung tâne ge zeu, kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam, Mosabe je Tingwang ne getei gai nâlangbe. 14, zai Tingwang ne Mosabe je, Pie le lau, nang chai rabe ting ze na wang mui de lei. Joshuabe je kû gai lau, zai kakellumbe hetiampaîki ge ningnai wang gai lau. Chidezai I pechu rezie langpat kai chî le ra hangge zeu, kacheu de lei. Zai Mosabe benai Joshuabe tat ze kakellumbe hetiampaîki ge wang gai de lei. 15, zai kakellumbe paîki ge kemâu ’ntung gene Tingwang ne lia de lei, zai paîki kemui hiage kemâu ’ntung sap bam de lei. 16, zai Tingwang ne Mosabe je rang gai ze, Pie le lau, nang â ning peume dage zeikeu gai ji gu de lei. Chidezai aipau ziemmename ne chu ze penui lung ra tat kai rabe heram gu herâkedabe ramme dage penui pum hangleutew ra peipat kai ze bam gu, zai penui ne achu put kai gu, zai I ne penui dage a gu samhatkaibe I tewgaibe ze penui ne tew'nsia gu lei. 17, chidezai chipau mai ge penui peireige a lumpumbe kai gu lei, zai penui je I ne sau gai gu, zai penui dagene a zu teitim bai gu lei, dezai penui ga gai kam gu lei, zai kesiabe ramme benai tewkahereube ramme misongga ze penui peireige wang gu. Chidezai chipau mai ge penui, Anui Rapeu anui dage bam makbe ziegene aipau kesiabe ramme anui peireige wangchang mak mei, acheu gu lei. 18, zai kesiabe leine penui ne tewgai ’ndibe ziegene chipau mai ge I ne a zu teitim bai sing gu lei, kêdabe hera ramme lam penui ’nreitat tibe ziegene. 19, chuna chidaze aipau leu ze ningnai hangge ningnai raw gai le lau, zai Israelme je geteilia gai lau. Chize penui mui ge kai be lau, chidezai a hangge aipau leu zene Israelme je saki tew ’ngkui gaibe chang le ra hangge zeu. 20, penui peume je pei gai ra I ne hatkai ’ndibe tungdui benai ’ngkuidui ne luabe heram ge I ne penui je nguawang gai bei dezai, zai penui tew'nggeu ting lu penui diluibe tezai, kêdabe hera ramme lam penui ’nreitat ze penui guâ ’nggua gu, zai achu ngau'nna ze a gu samhatkaibe tew'nsia gu daseu. 21, zai penui peireige kesiabe ramme benai tewkahereube ramme misongga ze wangchang dezai, aipau leu zene saki chang ze penui je gitau gu lei. Penui chaname mui ge aize ’ngngai tâ di ze ring bam gu daseu. Penui je I ne pei gai ra hatkai ’ndibe heram ge I nguawang rabe suage penui tew ra ’nning tuâ ze bambe tak ramme I â chi daseu, ze kacheu de lei. 22, chigum ze chipau mai gîmsing ge aipau leu ze Mosabe raw gai de lei, zai chize Israelme je geteilia gai bei de lei. 23, zai Nunbe na Joshuabe je Tingwang ne rezie langpat kai ze, Ning ranchi zai kugireu ze bam lau, penui je pei gai ra I ne samhatkaibe heram ge Israel name je nang ne nguagut kai gu daseu, ning dage I bam gu lei, kacheu de lei. 24, aipau hingde gu samramme betun riâ chang ze leisikuak ge Mosabe ne raw kam gai lu dege. 25, Mosabe ne Tingwang gu samhatkaibe hingde bung puame Lebime je samdie gai ze. 26, aipau hingde leisikuak tei lu, Tingwang ningnui Rapeu gu samhatkaibe hingde bung taige kai lau. Dezai chizene ning peireige sakki chang ze chige bam bam ra hangge zeu. 27, nang daizeu ge hekuâpeumeube zai ning lungchibe I â chi daseu. Pie le lau, ningnui ruage I ring ze bambe luage, nemai ge Tingwang je ningnui ’nggi ze bam di de lei. I chai dibe chângge ’ndaizeu ge ’nggi ze bam ra lau. 28, ningnui zatme gu gechîngme benai ningnui gu saibe ramme je a dage kûwang dui gai lau, dezai penui seube ge aipau samramme ze I salia gai ra, zai penui peireige sakki tew gai ra tinggîm benai kedei ze I kû gai le ra hangge zeu. 29, I chai dibe chângge â tâ kesiabe ningnui tewsing gu, zai I ne ningnui je diegaibe ’mpuî gene lietat sing gu lei be I chî daseu. Zai ningnui ba tâtew gene pelumpum tew gai ze, Tingwang mikngau ge tâ siabe ningnui ne tew gai rabe ziegene wang dai rabe ting ge ningnui peireige kesiabe wangchang gu lei, kacheu de lei. Nemai hang â ne aigene loi ai gu de lei. Herasam yibe kiachube gene loibe kechangbe ’ngking gaime nangnui haimena reige peize Hera ne hingnam gaibe chang lau. Deuteronomy hangge nemai gu ze nâlangbe pakenabe de lei. Wang kedaibe ge, nâlangbe episode lokat video kat kadai gu lei, chige, Mosabe gu heleu, zaine Mosabe ne pa chai rabe suage Israelme zu hingnam gaibe, zaine Mosabe ndaigumme chai mei be, anui nâlangbe episode ge ’ngking dai gu lei, chiziegene anui haimena wang kedaibe video ge du, anui i ze ’ngking dai ra hangge, haimena hegui ze kellum bam ke lei be, haimena zu rang gai da, tuâ kesang da.